Истэн баран табаарыспынаан куордалыын кэлэммит ылбыппыт, испиппит. Мин ол иһэн баран ол кэнниттэн вообще испэккэ сылдьабын. А так кыайан утуйбат этим, ол күн аайы, чаас аайы уһуктар этим. Отукан вообще хаппыыста курдук ытыкка ылбытым да утуйаабытым бастыыр дьэ Икки аҥаан билим. Уонна ол кэнниттэн испэккэ сылдьыбытым, тугу да түстүрдээҕи ханна да холобура анализ да биэрбэтэх киһи буоллаҕым дьэ. Баҕар тугум эрэ иһигэр көммүтэ буолуо диэн анаабытым. Оттон кэнники бу манна кэлэ сылдьаммын ити биир бабушка кэпсээниттэн ожогка туһалаабыт. Онтон биирдэ дьэ чувствуйдар бу 2 тыһыынча сыллаахха бу илиибин барытын ити уокка иһитэн испитим. Барыта элэмэс этим уонна сухуох хатара сылдьар этэ. Мына хайыта барар этэ постоянно. Кырата маннык муннукка таарыйдын быһа бара уонна хаанынан оҕулуур. Оттон баша ол биирдэ өйдөөбүтүм. Ол уонна ханнык да испэтэх киһи буоллаабыта. Отутун туолаабыта бу онтон бу ахсынньыга тыбыс тымныыларга тарбахпын түһэрээппитим маннык хаҥынньар оннукка даҕаны хайыта барбыт. Үс хонугунан маннык хабах тахсан баран үтаабыттар. Интэриэһинэ бэбиэм да дьиибэргип. Онтон ыламмын менеджер кэннинэн эмиэ киирбитим. Манна билэр аймахтарбынан, туохтарбынан түҥэппитим. Баһаҥа дьылына. Одукаларым билиэн результат оҕото эмиэ хааппа дубайба кытары онон үөрэ Бэм пока балтарааны эрэ испэтим булуон ол. Оны испэтем ол үрдүнэн ингир ол иҥэмтэлэ ингир иһиттэр буолар Ханнык да таблетканы да тугу да испэппин буолуо. Эмис Оннук буоллаҕа. Зашлакованность маленькая. Хампа дубайым эмиэ результат буолта. Иллэрээ күн эмиэ сылдьыбыппар киһим үөрүү-көтүү бөҕөтө. Өссө акаастаан испит киһи. Ааспыт күҥҥэ подарок курдук биэрэн истэм набору. Ону иһэн баран холобура кини вообще сыылла сылдьан хаамаба. Ол видеота бар. Манна туох кыра даҕаттан хаампат. Это кырата хаамар этэ, онтон хаампат буолаабытылар. Билин биэһэн аҕа, биэһэн аҕа, биэһэн аҕа, биэһэн тоҕугар барда. Уонна постоянно олорон тахсар, компьютердаан тахсар. Онтон буоланна киһим куртаҕым аһайар этэ диир. Отубан иһин биир, биир эмэт ыалдьар мөлтөх органын ыартыннарыа куттаммакка иһэн истиэбит. Бэйэтэ куруубай баай характердаах. Испэппин диэтэ испэт. Тоҕо эрэ испит дьэ. Ол куртаҕа бастыыр күн аһаппыт, Бастыыр дьэ күнүттэн олох капитан да утуйар буолбут, сарсыҥҥы күнү эбиэккэ да утуйар буолбут, маамам дьиибэргээбит этэ. Онтон сарсыҥҥы күнүгэр иһэ үллэрэгин барыта бүтэ аалбыт, аны кожата барыта манна кыһыйан барбыт барыта. Оттон тугуга сыыйа били олорор киһи били туга кылаата тахсар буолан тутан иһин. Билим онтон була нэдиэлэ буолан ба олоппоонон улахан остуолга маннык тайанан барбыт. Кимки туруоран кимге хаанымата хаамтара диэн. Бүтүн өссө бу кэлитэ бу набор илдьэ киниэхэ биирэ икки халгы өтөрбөтүн курдук истэ. Онтон сыыйа хаамтарыппыт сыыйа. Испиреккэ көһөрүллүө. Настроение-то ваше 100. 3000. Үөрэн көтөн олорор. Хаамыһаҕа сүөһү Атын даҕаны туохтары кыайан утуйба хайаҕа туохта бары это туох маннык мээнэ туох буолла бу эн диэбэппин бальзам витамин диибин да Отуларым испит дьоннорум бары туох Уонна тугу туһуннулар? Уонна биир кырдьаҕас таайбыт буолан били төбөтө маннык баттаатаҕын иһин ыалдьар буолла дии Ону кинилэр кэргэнинээн иккиэн кытта манныгы ылбыттан уонна иккиэн испиттэрэ. Ол аата холобура этэ, где-то кинилэ довольнолаах буолтан да этэ, хүббэ биэстии эрэ күн иһэллэр булаайы. Ол устата ол баттыыра игин бар, баттан ыалдьары үһүтэ аалбыт. Муннуттан хасыадаайы хаан кэлэр оһол, сыыһым эрэ кэлэр диир били хадалалын. Ону топпо энньэлээх идэгин диир. Бу да шамтан биир атылаан ийэхтэрэ бэйэлэрин туһугар ол кинилэр эмиэ кырдьаҕас дьоннор бизнес өттүгэр охтубаттар конечно.